Katherine Steinbuth, uvaŋa Stefina Smith, sivulliilugu sivuġaa savaqqaaġlugu agliitrram iniksraŋa, savakkiga saaŋa agliitrram iniksraŋa, saliḷugu suluun, saligiga qitqa, piłqiñaaġukkaŋat saliñaqsipḷugu uvaptitnun, titainikkaat saliñaqsipḷugu uvaptitnun, iḷisimaviiŋ sinaaqtilaan uurlaġniiłłavich, suli saliḷugu tunuksraŋa agliitrram iniksraŋa, una qaiġuq itnatmun iḷiḷugu tunuksraŋa sanitmun, aasii saliḷugu qitqa. Pianikkuptigu piksraġuta qitiksraŋanik kaliikkamik, piḷiġiga akunniġuttaksraq tunuksraŋa sivuġaksraŋalu. Salianikkuptigu taapkuu qiruuraksraġuta uqpiguuranik, qiruurat suŋaaqtaaŋurut suli iliktuurut, atuġiga suŋaaqtaaġlu suli iliktaġlu. Una uqpik malġuiñik kipriḷutin takku qupigisigiñ sisamaaġuġlugu, kipilugu uuktukkan qupilugu aasiiñ. Una uqpik qupigikput qitqagun aasii uvva taqhirugut saviiranik, sanuuralagukługu qaaŋa atayumuñaqsiḷugu agliitrraqaġviksramun, amaaksraġutin aġñaqtuksuuruq navigniaŋitchumuuq uumatun, navigniaqtuq uvva. Dang, I moved this other top wall. Imuu ami savayunaqtuq. Takku panivaułakkami navigniaqtuq killiayaġniaġuptigu. Nutquutiruni uurlaġniiłiaġnaqtuq. Paniłuuraqhuni sivuuniñ. Putullakkiga putuuġutmik. Nuvigiga amaaq. Killiayaġlugu uqpiguuraġlu. Qaaŋanun iḷiyuvich killiayaġuŋ tunuu uumatun tunuksuutaa kaliikkamun. Qanuq savagukkupku killiayaqqaaġisigiñ qaaŋa. Killiayaġaa qaaŋa una piḷiuġiga killiayaġlugu uqpiguuraq taavrumuŋa qiaqqumun amaamik. Taannaanikkupku killiayaġuŋ tunuu kaliikkam suli saaŋa uqpiguuraġlu patiktillugik. Aglaan qiññaliiġukkuvich taamna qiññaksraq saaŋanuglugu agliitrram iniksraŋa naatkaluaqnagu. Kigutim ivaluksraŋanik killiayaqtugut mitqutmik sakuuŋnaqtuq iqsiñaqhunilu aasiiñ iluqaan iḷipḷugu. Agliitipkaġisiruŋa piqasiġluŋa aanamnik graduate-aġuma aasii iḷiḷugu uumuŋa. Aatchuutigisigiga aanamnun Mother's Day-mi naluruŋa. Aatchuutiksralluutuuruq aanamnun. Uŋalliaŋani graduate-aanikkupta ii nakuuruq taanna.